Kommuneqarfik Sermersuumi aamma Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsit ullumi inissitsiterlutik ataatsimiipput. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsi nutaaq arfininngormat aamma inissitsiterluni ataatsimiilluni. Taamaalilluni kommunit pingasut arnanit Inuit Ataqatigiinneersunit siuttuuffigineqalerput. Ullumikkut misigisaq imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Killitsinnarpoq. Aamma pilerinartorujorujussuuvoq siunissami sulilernissaq. Tupaallarnartorujussuuvoq, nuannaartorujussuuvunga. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta karsia siorna 49,6 millioner koruuninik sinneqartoortussatut 2019-imi siunniunneqaraluartoq coronap ajornartoortitsinera ilaatigut peqqutigalugu missingersuutaagallartut malillugit 455,2 millioner koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. Ilassutissatut aningaasaliissutissatut siunnersuut Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnerminni ullaap tungaani oqallisigaat. Amigartoortussanngornerup aaqqiiviginissaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaaq Asii Chemnitz Narup pilersaaruteqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaaq issiaminulluunniit ingippiarnani ulapputissaqalereerpoq. Tamatta quliulluta Naalakkersuisuni ulapilluta aallartippugut, aamma pissusissamisoorpoq, aamma upernaakkut piffissap massuma nalaani aappaagussamut aningaasanut inatsisissamut siunnersuutip suliaralugu aallartereertoqartarami. Politikerit aappaagussamut aningaasaqarneq pillugu aalajangersaagaangamik ukioq qanoq ikkumaarnersoq ilisimaqqissaarneq ajorpaat. Misilittakkat ilimagisallu aallaaviusaqaat. Assersuutigalugu siornamut aningaasanut inatsisissaq 2019-imi suliarigamikku 49,6 millionit koruuninik sinneqartoornissaq missingiuppaat. Coronali ajornartoortitsissasoq ilisimasimanngilaq. Taamaammat aningaasanut inatsisit kipusoorpoq. Taamaammallu politikerit ukiup ingerlanerani immikkut aningaasaliisariaqarsimapput. Taakkua 455,2 millioner koruuniusimapput. Ilisimaneqartutut, sulisorineqartut, sulisullu atorfillillu aamma akissarsiaanut ikiorsiissutinik akuersisoqarnikuuvoq, taamatuttaaq aamma inuutissarsiortut immikkut ima ikiorserneqarlutik. Aningaasarpassuupput kisianni inuiaqatigiit ingerlaannarnissaanut taakkua qulakkeerinneqataasimammata ataatsimik isigalugu isumaqarpunga allaqquneqarsinnaasimanngitsoq amigartuulerneq. Nunattali karsia qanorpiaq amigartooruteqassanersoq suli nalunarpoq. Siornami aningaasartuutit qasserpiaasimanersut suli paasinarsinngilaq. Kukkunersiuisup misissuinera naammasseriarpat tamanna paasinarsissasoq naalakkersuisoq oqarpoq. Naalakkersuisoqarfinni misissueqqissaarneqarput aningaasaliissutit ukioq mannamut akuersissutigineqareersut qanoq inissisimanersut, taanna assiliap tamakkiisup takuneqarsinnaalerpat tassanngaannaq ingerlariaqqissinnaassuugut. Nunatta karsia aningaasassaarukkallarnavianngitsoq naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Tassa landskarsi aningaasaatai tigoriaannaat taakkua innarlerneqarsimanngillat maannamut covid-19-eqaraluartorluunniit qujanartumik, taamaattumik pisussaaffigut taakkua atorlugit akilersinnaasassavagut. Isumaqarpunga innuttaasunut taanna toqqissisimanartorujussuussasoq tusassallugu. Soorlu 1 milliard sinneqalaartoq landskarsit imarivai. Inatsisartut ilassutissatut aningaasaliissutinut inatsisissatut siunnersuut ullumi siullermeerlugu suliarimmassuk ilaasortat tamarmik tapersiipput. Coronavirusip nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuunnera nunatsinni inuit inuunerisa pitsaassusaanut qanoq kalluaatigisimanersoq misissuinermi nutaami qulaajarneqarpoq. Covid-19-ilu nunatsinni inuit inuunerisa pitsaassusaanut innarliisimarpasinngitsoq inuiaqatigiit pillugit ilisimatusarsimasup Naja Karina Steenholdtip misissuinerani nutaami akissutinik erserpoq. Misissuinitsinni apersukkama amerlanerpaartaasa covid-19 inuunermik pitsaassusaanut pitsaasumik pitsaanngitsumilluunniit kalluaasimannginnerarpaat. Oqartussat coronavirusip nunarsuaq tamakkerlugu tunillaassuutipiluuleriartornerani iliuuserisaat qanoq toqqissisimanartitsigineraat Aperigaangakkit amerlanerpaartaasa toqqissisimanarteqigitik oqarput. Ikittuinnaat toqqissisimanngillat. Isorliunerusuniunerusoq illoqarfinniunngitsorli, Naja Karina Steenholdt oqarpoq. Naja Karina Steenholdtip ilisimatusartutut misissuinermini paasisaminit allaatigisaa Tidsskriftet Grønlandimi ukiaroq saqqummissasoq pilersaarutaavoq. Arfininngormat maajip aallaqqaataani sulisartut ullorsiorput. Tamannalu SIK-p Katuami malunnartippaa. Pisarnerlu malillugu SIK-mi siulittaasoq Jess G. Berthelsen oqalugiarpoq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut Kattuffianni siulittaasup oqalugiaammini inuusuttut 16-iniit 25-nut ukiullit 2700 missaanniittut ilinniaratillu sulinngitsut oqaatigai. Taakkua nunami maani inooqataasut immikkullu iliuuseqarfigineqartariaqartut Jess G. Berthelsen isumaqarpoq. Eqqaamassavarpulli assuariinnarlugit peqataatilernaviannginnatsigit, eqqaamassavarpummi taamatut inissisimasoqarneranut inuiaqatigiittut tamatta akisussaaqataagatta. Taamaattumik suliffittaarnissaq imaluunniit ilinniarnissaq pillugu saaffigisartagaq Majoriaq suleqatigalugu inuusuttut taakku ujarneqartariaqarput, siulittaasoq oqarpoq. Taassuma aamma peqqinnissaqarfik napparsimanerarpaa, naallu ukiumut 1,5 milliardi koruunit aningaasanut inatsimmiit aningaasaliissutaasaraluartut ukiuni tullerni amerligaluttuinnarnissaat qularinagu allappoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaasut ullumi inissitsiterlutik ataatsimiipput. Ilimagineqartutullu borgmesterimik qinersinermi Inuit Ataqatigiinneersoq Charlotte Ludvigsen borgmesteritut ivertinneqarpoq. Partiit tamarmik, tassa Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Naleraq aamma Siumut isumaqatigiillutik borgmesterissatut toqqarpaat. Aajukulu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut qinikkat ataatsimeernaartut. Qinigaaffiup siuliani borgmesterip Charlotte Ludvigsenip ukiuni sisamani tulliuttuni borgmesteriunissaa ullumi pisortatigoortumik naqissuserneqarpoq. Borgmesterip tullia siullertut Demokraatineersoq Justus Hansen ivertinneqarpoq. Borgmesterip tulliata aappaattut Immanuel Nuuku Naleqqameersoq ivertinneqarluni. Pele Brobergip Naalakkersuisunit ilaasortanngornera pissutigalugu kommunalbestyrelsimiit ilaasortaajunnaarallarpoq. Taarserlugulu sinniisutut Immanuel Nuuku kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorluni. Inuit Ataqatigiit, Naleraq Demokraatillu Sermersuumi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik aprilip 16-ianni atsioqatigiipput. Ullumilu inissitsiterluni ataatsimiinnermi ataatsimiititaliami ataavartuni kikkut ilaasortaassanersut pisortatigoortumik aalajangiiffigineqarput. Borgmesteritut ivertinneqaqqilluni qanoq misiginarnersoq Charlotte Ludvigsen aperineqarami ima akivoq. Tupaallarnartorujussuuvoq, nuannaartorujussuuvunga. Sooruna? Tassami soorunami uani qineqqusaarnerup inerneri takullugit aamma innuttaasuninngaanniit taanna tatiginninneq uagutsinnut tunniunneqartoq annertoorujussuugami. Taamaattumik taanna tuppallernartorujussuuvoq. Kommunalbestyrelsimi ivertinneqaqqammertumi siuliassat suut siullertut suliarineqassanersut borgmesteri aperineqarami ima akivoq. Tassami soorunami ukiuni sisamani tullerni anguniagassaqarpugut aamma taakku anguniakkagut ingerlateqqiinnarnissaat aalajangernikuusagut, taakku pingaarnerpaapput, taava kisianni soorunami suliassat pingaarnerpaat tassaavoq taakkua aaqqissuusseqqinnissaq aallartitassagut, soorlu meeqqat atuarfianni suliffeqarfiit isertinnerulernissaat aammalu innarluutilinnut atukkat taakkua misissuiffigineqarnissaat qanoruna aaqqinneqaruni pitsaanerpaamik inississinnaasoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi nutaaq arfininngormat maajip aallaqqaataani aamma inissitsiterluni ataatsimiippoq. Kommunip oqaluttuarisaanerani aatsaat siullerpaamik Inuit Ataqatigiit Atassut suleqatigalugu borgmesterinngortitsipput. Siuttuujuarsimasut Siumut illuatungiliuttunngorlutik. Suleqatigiittussat illuatungiliuttullu tamarmik sulinissaminnut qilanaarput. Sulilluarnissaanut aamma ilaqittasi. Simon Simonsen Kommune Kujallermi sivisunerpaamik kommunalbestyrelsimi ilaasortaasuni angajullersaagami kommunalbestyrelsinngortup siullerpaamik ataatsimiinnerani ataatsimiigiaqqusisuuvoq. Tikilluaritsi ataqqinartut aprilip arfangani qinersinerup kingorna Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinigaasusi nutaat. Kommune Kujallermi Siumup kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqiligai arfiniliusut illuatungiliuttutut inissipput. Naatsorsuutigineqassooq suleqataatigalita malinnaatilimmik aamma illuatungiliuttutut inissisimanissarput. Taamaammat borgmesterinngortoq Stine Egede. Borgmesterissaq sinniisussallu marluk taasissutigineqarmata Kommune Kujalleq arnaannarnik siuttoqalerpoq. Naatsorsuutigineqareersutut Stine Egede borgmesterinngorpoq. Partiiqataa Naja Lund borgmesterip sinniisussaata siullertut Siumumeersorlu Margrethe Thorup Andersen sinniisussap aappaatut inissilluni. Ullumikkut misigisaq imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Killitsinnarpoq. Aamma pilerinartorujorujussuuvoq siunissami sulilernissaq. Kim Ezekiassen Atassummiit kisiartaalluni qinigaasoq Inuit Ataqatigiit suleqatigissallugit inissippoq. Taanna kulturimut sunngiffimmilu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Aamma inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami ilaasortanngorluni. Tassa qilanaarnarpoq aamma IA-p anguniagaanut uagut assingasumik inissisimagatta taamaattumik isumaqarpunga suleqatigiinnissarput imatut annerusumik aporfeqarnani ingerlalluarnissaa kissaatigaarput. Politik taamaappoq. Borgmesterinngortoq Stine Egede Atassummik illuatungiliuttunillu suleqateqarnissaminut piareersimaneqarpoq. Suleqatigiinnermi isumaqatigiissuteqarfiuvarput Atassut, neriuppunga kusanartumik taanna isumaqatigiissut ingerlanneqarumaartoq qinigaaffiup sinnerani. Aamma illuatungiliuttuugaluarlutilluunniit Siumukkormiut aamma qularutiginngilluinnaqqissaarpara sulianik amerlanerpaanik suleqatigiilluarluta ingerlajumaartugut. Tatiginnillusi Borgmesterinngorlaarlu sulinissaminut qilanaarpoq. Isumalluaqaanga qinigaaqateqarpunga pikkorissorujussuarnik, pitsassuarnik sulerusuttunik, nutaanik, inuusuttunik allaat akoqarpugut nukissanik ulikkaartunik, taamaattumik isumalluartorujorujussuuvoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut nutaartaqangaatsiarlutillu arnartaqangaatsiarput, arfineq-pingasut nutaajupput, qinigaasunilu 15-iusuni arfineq-pingasut arnaallutik. Kommunalbestyrelsinngortut inissitsiterlutik ataatsimiinneri sammiinnassavagut, tamatumuuna Kujataaniit avannarparterluta Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsinngortup inissitsiterneranit takusaqassagatta. Ataatsimeeqatigiinnissarput ammarpoq. Tamassi tikilluakuttooritsi. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut arnat tallimat angutillu qulit Aasianni Katersortarfimmi Qassimi inissitsiterlutik ullumi ataatsimiipput. Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutikkullu kommunalbestyrelsinngortuni ilaasortaatitaqalerput. Taakkualu ukiuni tulliuttuni sisamani tamarmik suleqatigiinniaramik isumaqatigiissutertik ataatsimiinneq ammarmat atsioqatigiissutigaat. Kommune Qeqertalimmi qinerneqarnerpaasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Peter Olsen kommunimi borgmesterinngortussatut ilimagineqaraluarpoq. Naalakkersuisunngussallunnili toqqarmagu qinerneqarnerpaap tullia partiiqataa Ane Hansen borgmesteritut ingerlaqqippoq. Siullermik kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut uummamik pisumik qujarusuppunga tatigalunga tamassi borgmesterissatut qinerassinga, taanna angisoorujussuuvoq, aamma neriuppunga suleqatigiinnissami isumaqatigiissuterput tunngavigalugu tamaat ajunngitsumik, piffissap sinnera tamaat ajunngitsumik suleqatigiikkumaartugut. Peter Olsenip ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngornini peqqutigalugu Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimit sulinngiffeqarallarmat partiiqataa sinniisussatut inissisimasoq Pia A. Broberg kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq. Australiamiut Indiameereerlutik angerlarniarunik ukiuni tallimani parnaarussaanngikkunik 318.000 koruunit missaannik ullumikkumiit akiligassinneqarsinnaapput. Indiamimi coronavirusi tuniluutipiloorpoq, coronallu tuniluutsinnaveersaarnissaa anguniarlugu Australiami naalakkersuisut taama aalajangerput. This is a temporary pause. Utaqqiisaasumik aaqqiineruvoq. Massakkuugallartoq maajip 15-iata tungaanut atuuttussaq. Nalunaarutigineqarneratali kingorna siunertarineqanngikkaluartumik paatsuuisoqarsimavoq. Indiamiissimagaanni sapaatillu akunneri marluk sinnerlugit qimaqqasimagaanni Australiamut utertoqarsinnaavoq. They can return to Australia. Australiamiusut innuttaassusillit 9000-it maannakkorpiaq Indiamiinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tysklandimi politiit meeqqanik pornolianik siammarterisarfik 400.000 sinnerlugit ilaasortaqartoq nassaarisimallugu ullumi nalunaarutigaat. Siammarterivik Boys Townimik taaguuserneqarsimasoq internetsimi nalinginnaasumik ujarlugu nanineqarsinnaanngilaq. 2019-imiillu atuussimanissaa politiinit ilimagineqarpoq. Nittartakkakkut siammarterivik paasineqareersorlu inuit arlallit nittartakkamik aqutsisimasut tigusarineqartut Tysklandimi politiit ullumi aamma nalunaarutigaat. Manchester Unitedip arsaattartuinik nuannarinnittut akerliunertik takutinniarlugu arsaattarfimmi Old Traffordimi ippassaq eqqissiviilliorput. Tamatuma kingunerisaanik Manchester Unitedip akeratoqaasalu Liverpoolikkut unamminissaraluat taamaatiinnarneqarpoq. Unitedimik nuannarinnittut arsaattartoqatigiinnik piginnittut ilaqutariit Glazerikkut akerleralugit eqqissiviilliortitsipput. Taakkumi Europami arsaalluni unammiuaarnermut nutaamut Super Leaguemut ilanngunniarlutik pilersaaruteqaraluarput. Liverpoolikkut Manchester Unitedillu unamminissaraluat qaqugu pissanersoq suli ullulerneqanngilaq. Nunarput avammut ammaqqikkiartuaarpoq. Sapaatimmi akunneranut inuit 600 tikissinnaanerat ullumikkumiit ammaanneqarpoq. Sisimiuni innuttaasut ilaat isumaqarput siusippallaartoq. Innuttaasut covid-19-imut akiuussutissamut kapitissimasut suli ikippallaarmata. Nunattali ammariartoqqilernera innuttaasut ilaasa oqiliallannartippaat. Sisimiuni maanna takornariat takussaanngillat. Ullumikkulli nunarput ammarmat takussaanerulissapput. Aappaatigut tassa oqiliallannarpoq. Ilaatigut ilaquttat sivisuumik takusimanngisat aammalu feriarniartut angalaniartut ukiut kingullerli aallanngeqattaartut angalasinnaanngorput. Uggornartorujussuuvoq ammajaarneqartoq, immaqa atagu takoqqaalaarusukkallarsigaluarpoq Europami qanoq tunillaassuunera siaruateqqipallattarnera. Ernumanartoqartippara. Sooruna? Tassa Danmarkimi ikaliartuinnarami tunillatsittarput. Imaassinnaagami amerliseriasaarput. Nunatsinni covid-19-imut akiuussutissamik siullermeertumik kapitissimasut 12,5 procentiupput. 7,5 procentit aappassaanik kapitereersut. 80 procentilli siullermeertumik suli kapitinneqanngillat. Amerlanerit suli kapitissimanngimmata Sisimiuni innuttaasut ilaat ernumavoq. Takkuttoqaraluaruni amerlanerillu suli kapitigatik taamaalilluni imaat navianartorsiorsinnaavugut suli. Neriuppunga nunatsinni tikeraartussat coronamik akiuussutissamik marloriarlutik kapitissimasut kisimik isaatinneqassasut. Coronavirusimut tunillatsissimasut amerliartulissagaluarpata aammaarluni killilersuisoqaleqqissinnaavoq. Nunatta ammaqqinnerata kingorna nunatsinni coronamik tunillatsissimasut amerliartulissappata killilersuinerit sukannernerulerseqqinneqarsinnaasut Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermi sisamanngormat oqaatigaa. Nunattali ammaqqikkiartornera siusippallaartoq matuneqaqqinnissaalu orniginanngitsoq innuttaasup oqaatigaa. Qatsunnarsigami. Killilersugaaqilissaguna aamma suli sakkortunerulissaguna. Nunani allani covid-19-ip tuniluunnera qanoq ingerlanersoq innuttaasut takoqqaarusuppaat. Aatsaallu toqqissisimanarsippata nunatta ammaqqinneqarnissaa orniginartippaat. Danmarkimi takulaariarlugu qanoq iluamik ingerlanersut. Aamma akiuussutissalersuineq Kalaallit Nunaanni arfiinermik. Covid-19 pillugu nalunaarutit kingulliit maajip 31-ata tungaanut atuutissapput. Kingorna pissutsit nalilersorneqassasut Naalakkersuisut oqaatigaat. Nunarput ammarneqaqqikkaluartoq tikittut tamarmik ulluni tallimassaanni misissorteqqittassapput, misissorteqqikkusunngitsullu ulluni 14-ini angerlarsimaannartassallutik. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.